सिंहासन बीजेपी मंडल कमिटी तुम पृष्ठा प्रमुख सम्मेलन मेगे पार्पन होली टीम अफान के नांगने मोहन कथार अफानसी एमसीए टिकट पिनांगजी बेंगालों की तुझे तंके हिमंत सिंह पमुनित पांगलिम चौक पलाम की खेकला रंखांग कन्स्टिटेंसी लापेन महामाया कन्स्टिटेंसी आ बीजेपी आतुम पृष्ठ प्रमुख सम्मेलन अमाइके पारपन केएएससी सीएम डॉक्टर तुलिराम रंहांगारी देंगपेन यूपीएससी लापेन एपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन कोचिंग सेंटर कांगपुपन सिंहासन कन्स्टिटेंसी लंग अरुणिफाय नेरकेबानी लंगनीत हार्चियालिया लंग सिंहासन बीजेपी मंडल कमिटी आतुमपेन पृष्ठ प्रमुख सम्मेलन अजामेके पारपन लाबांगसो मेलों बीजेपी सिंहासन मंडल कमिटी आमी फी पूर्मी मेधी आहिन पेन मेचारिपन लासन से आलुही सरपोमान पेन कर ब्यालो तर्मस काउंसिल ईएम अमर सिंह तिसो चेतंग दुन लापेन थु नॉमिनेटेड एमसी अजित कुमार दे वीडीसी चेयरमैन केन सिंह बे बीएलसीसी चेयरमैन लॉरेंस रोंगपी राम साइक्लेम बांग जितेन रोंगहांग केन चेंगलो कतो ते चेतंग दुन मेलों जसिमेट किवांग जेएमसी कांगवाया हुत बीजेपी आसों फान केपा हाइजिया फांसी बिदी सोरे चपा चोइपन मनजा पेन इंद्रजीत तरुण रिपोर्ट इलेक्शन तुम जाबमलो रंखांग कन्स्टिटेंसी लो लाबांगसो तुम लीड फिकल पेनांगानिया प्रांगता रंखांग कन्स्टिटेंसी आमहां थेक बेगाबांग फांसी इलेक्शन पाथर नांगजी पुसी आलम नांगलांग रंखांग कन्स्टिटेंसी आमुनी सिनी तुमा किसुंग नांगमाथा थेकजी बोंता रंखांग आमुनी पुसीता मोहन खथार फांसी बीजेपी टिकेट पिबेग नांगजी पुसी पेनांगान आरारा तुम लामथे चपकलांग पोंथु होली तिमुंग आफान के बीजेपी एमएससी टिकेट पिनांगने आलांग लिफान के रात चीनी ने लासी रंखांग कन्स्टिटेंसी आरार फार्मान के मोहन कथार फांसी बीजेपी टिकेट पीवेक नंजी पुसी राडा तुम के हांग पदपन दोंकाम मुकाम पेन जनता बे रिपोर्ट मलंग न्यूज कने हम पुलिसो सारो जे हेमंत सार आरो अमर कुलिराम सारो जे अमर रंखांग जोन तो मानु है अमर साबो पारे राइजो सहाय करिसे बिखिया राइस बा आपद बिपद जोने साइसे हेजन केन्दिदक अमाक लागे সেখানে আমি স্যারকলক অনুরোধ করছো আমার লোকাল ক্যান্ডিডেট দিয়ক বাইর ক্যান্ডিডেট আমি না লাগে যদি বাইর ক্যান্ডিডেট দিয়ে আমি বিজেপিক ভোট নিদিও আমি যদি এটা বাইর ক্যান্ডিডেট যদি আনে আমার রংখাঙত আমি ভোট নিদিও সেখানে আমি ইন্ডিপেন্ডেন্ট হোক বেলেগ পার্টিত আমি লাগিলে ভোট দিব ইমান রংখাং সমষ্টি আমার লোকাল ক্যান্ডিডেট হলে আমার খুব ভালো হয় আমি হেমন্ত বিশ্ব শর্মা স্যারক অনুরোধ করছো যে আমার ইয়াতে লোকাল লোকাল ক্যান্ডিডেট এটা হলে আমার খুব ভালো হয় আর আমার কলুজাম স্যারকও আমি হাত জোর করবি অনুরোধ করছো যে আমার রংখাং সমষ্টি নিজাংকার ব্যাংলং ইনুদ্রাদা বিকাচং সিপ আলাম কি কেকলাং বেঙ্গালং লু না তাঙ্কা কিতু জিয়া তাঙ্কা পাংলিম পিয়াত পুসি আলাম কি কেকলাং লাসন নং নৌ কেকলাং আবাং ফু লাকে হিমন্ত সিংহা পুহেনল নিজাংকার ব্যাংলং আর লো আলং জে এল জি পালুন কি পিপন আলং ইনুত হিমন্ত সিংহা পুয়াবাং ফুপেন বাং ফারোহিনী সোসে আসার পিমার তুম আলং পেন জে এল জি আলুন নাংটু পিপ পুয়া তাঙ্কা পন্দেরামাত পাংলিম বিচক পুসি আলাম কি কেকলাং লাসোয়াজক কিসুং গিফ তুমপেন দঙ্কা মুকাম পুলিশ আউটপোস্ট আলং লামহ পিপন আলামাতে এঙ্কেদাম তাং নিংকান সুরিহিনীরা ক্রিস্টির কেবানিংকান আহুত জে এল জি পুয়ালুন বাং ফারোহিনী সোসে আরলো সুপিমা রতুম আসাম গ্রামীণ বিকাশ বেঙ্ক আলং পেন লুন চয়েন পন বাংসো আলুন চিকলৈ জনালং পেন ফারু সিরকেবরা ছক সিরকেবা তাঙ্কা ফংনি আফং আন বেঙ্ক আলং চিতুনাংজি লাবাংসো আতেং পেন লুন কে এন আতুম আন তামে ইনুত হিমন্ত সিংহা পামুনিত আলংসি আরিদেং পিপা জেরডুন তিতিল বন তামে ননা বাংকে চিকলৈ জনাং বং পেন ফংনি লুন কিতুয়া তাঙ্কা আবাংকে বেঙ্ক পিদাম দে দেট আমাতি হিমন্ত সিংহা পাবাংফু চোপাংলিম দেট লোপু কিসুং গেফো আতুমপে লামছি চপাকলাংপন লাসি লাসন কাছমাথা ফান সোদাক ইংসাই পনাং জি পুসি কেহাং পাদপন নিজাংকার বিয়াংলং পেন লং কি বে রিপোর্ট মালং নিউজ আমার এজন মানুহে আমার মহিলা গ্রুপ লাংকি দেহাং কি ব্যাংকর পরা তেও এজন হিসাবে হই 40,000 টাকা কই আমাক লোন দিছিলে লোনর নাম কি আছিল লোন তো তেখাতে আমাক জিএলজি কইছিলে কিমান কে দিছিলে
40,000 কাৰবা 30,000 এনেকা দিছিল দিয়াৰ পিছতো আমাক কৈছে যে লোনখিনি টকাখিনি লোৱাৰ পিছত মানে মাহে দুটা কিস্তি দিব লাগে 990 990 আমিতো ক্লিয়ারলি দি গৈছো দিয়াৰ পিছতো অবশেষত গম পালো তেখেতে আমি দিয়া টকা কিটা মানে তাতে জমাই দিয়া নাই আমি যিমান দিছো কিছুমানৰ তো মানে 40,000 লৈছো 80,000 লৈকে মানে আমাক এতিয়া বেংকৰ পৰা প্ৰেছাৰ দিছে ডাইৰেক্ট আমাক হামৰং কোৰ্টত পঠাম এনেকা নোটিস আমাৰ ঘৰে ঘৰে আহি গৈছে বেংকৰ কিমান দিন দিছিলে বেংকৰ পৰা দিছে 19 চনত দিয়াৰ পিছতো আমি ক্লিয়ারলি দি আছো তেহি যে তাৰ টকাখিনি দিয়া নাই আমি মানে এতিয়াই অৱগত হ'ব পাৰিছো সেই কাৰণে আজি আমি ইয়াৰ সহায় লবলগীয়া হৈছে এফআইআর দিয়া হৈছে মানে ৰেজিষ্টাৰ হৈ গ'ল য'ত আছে তাক অতি সোনকালে ধৰি আনি আমি ইমান দুখীয়া মহিলা ক'ৰ পৰা আমি ইমান টকা বেংকক দিম তে বেংকে বুজিব সিহঁতে কি দেখিখিনি হেমন্তৰ লগত চুক্তি কৰিছিলে এইটো বেংকে বুজক আৰু যদি আগত বেংকে আমাক টকা দিয়া সময় ক'লে লাছ সাধাৰণ হালা এফআইআর লং তক এছনি তকল হে নাগৰি পিনন পাৰাকে Kayak mama lo, Mona Lisa, kayak mama lo, abang amin, senengnya. Di Pendro, hai tuh tanang. Latu bang himonto ke thano ting sih. Ting sih. Lo he, himonto sih nang toy po, ini cuma latu masih po salo dun dun lo he. Po ke latu sih nang kang tum tum lo anta. Nanti nali tum ladak bang dia kang lah, nali tuhan po sih nang kiro, tuhan tim kilo mah. Lah tuhan ini tim kilo lo nih tum ke Juma wed wed lo pusi bang aja thano. Saran sih himonto han sih he. Juma biar biar lebih kan lah teman. Aruni Painer Kebani Nijangkar Bianglong Han Lokrok Mini Stadium Long Rongkhang Constituency BJP Tumpen Patir Piponsi Pristha Pramukh Sanmilan Amai Padapon Mealong Rongkhang Constituency Long BJP Song Koson Pensi Chepang Tangponang Ji Malapen Koson Pensi Rongkhang Alu Kaprek Kaprek Apan ke parem nang jipupen ke ongdung a BJP klaim bang atom cetong dun si cetan cemung pedepon. Meyalong, MP Horen Singh be BJP Nijangkar Bianglong District Committee amipu. Radeep Ronghang, Veterinary Board Chairman Jitulal Hasnupen cenglong atom cetong dun. Lason si Mahamaya Konstitusi a BJP atom penta dong mokak longkam teron uditiram hulalong labang so Pristha Pramukh Sanmilan amai pedepon. Mahamaya BJP Mondol Committee amipu kono ingtipen. Meja paham Puponsi ke Ongdung BJP aklaim bang atom cetongdon. Mealong BJP Mondol, Probhari Baskor Handikoi Karbiang Otomos Council Yam Lunsing Teron, Mohamaya VDC Chairman Rogers Teron, ST Morcha aklaim bang Anupom Tok Bipen Cenglo atom cetongdon. Labang Swa Konstituensi Along Pen ke Bang GMC Kang Wayalong, BJP a tiket ke Hangdun Bang Hodo, laki non ke Dobom Karbiang Otomos Council Yam Lunsing Teron, Anupom Tok Bi, Harlong Bi Ingti, Kesop Timung, Lapen, Bireswar Hansia Tumhenla. Lasila bang ho ang bong pen majok le tiket long sita BJP along do tipen cerap cito dunang jipusi me along cetan cemum pedepon. Labang swa birta nang kepale tum lake nijang karbiang long rong trok si mate sat gaung pen digontau teron. Lapen, puluni pen probintaro report, Malang News. Jadi, Pristha Pramukh, Pristha in charge. So, Hamilan, Conference, Asi. Tumla, Harjo Jonathan Party, Party, ajak kong cemerlang pon, soal sih kan cemerlang pon aja mah, hari kedua aku kami ya mini sore kecepatan masih mini kan soal bilang kado nah tema council election tebok kan lo ngasih council election, ahut harus jauh jono tapi parti dap kayak nong nong kang pen, jok pan leh parti pen, kandidat pisang, dia ong dong ahut pen kan deh, kapai kapai pon lagi pasti ini mini sore kado kecepat coy lo, lanjut nak ini kan. Lepen lah local committee tuh lah bang so rong kang kang long non
MSC election o chipati dun jia bang belek pe na chipati dun rong mote na chera dun thek thepula bang sapu thak pisinang lithan ponji hai lai lo mane ma thak rang ma si lang le tumching wai de la si lai ka do wilam ta le lo si bipo si son ka ma thak ai chok che ma chok ma lai ka do wilam ta than lo si but committee pisinang sikiti tumta aning do lo jadi than ji lo Aruni Phai Sirkep Urmiani graduate ki untang Karbianglong Ariso ejang atuma phan UPSC APSC Civil Services exam along ki un dunjia phan Dipualong kedo pig cum poultry farm along coaching center Kangpupon Kechengsi Turihini ra inkora hini lapen inkora ke thoma senkana farman bang pharoisi ariso e jangatom menche thabdun pen charli dun longji warsai pipon polapen moafit ka charli longji ang hoy pabat pon thu bomji pusi karbianglong autonomous council CM dr tuliram ronghang ningjepon maya long karbianglong autonomous council CEM dr tuliram ronghang MLA bidasing ingleng MP horen sing be EM MSC lapen ke ongdung coaching class kidun jiariso e jang Dothulang, Dr. Japren Lejabin, Director, Unified Foundation Atum Chetong Dunsi, Coaching Center Kangpupon, RDP Dun. Jasemetpet Labangso Coaching Center Along, Men Chethap Dunji Pulote Karbiang Long Along, Kedovek Atum Nangji, PRC Certificate Do Nangji Lapen, Graduate Unvek Nangji. Than Bang Aphan Bainong Kipipen Chenglok, Angton Pen Sitame Karbiang Long Autonomous Council, Apuru Pen Sitangka Enpon Polapen. Kado Kawe Kuti Hinira, Lak inkora hinira suri inkora phora haro hinia tangka ningka ni sia farman panong pon opisi karbiang law autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang ning Japan Dipupen Dharam Singh Rong Phari report Malong news process of selection mane aji ami to udhurani korsu eta process of selection hol amar tinta criteria ase eta to hobo tahati bona fide citizen of karbiang law hobo laibo caste certificate produce korbo laibo dui number hol tahati graduate হব লাগিব এইটা কথা হল যে এই লড়াছালিখিনি আমি এটা র‍্যান্ডমলি সিলেক্ট করার আমার হেতু পরিকল্পনা নাই এটা আমার মাননীয় সিএম স্যারৰ নিৰ্দেশ মতে আতেলগত আলোচনা কৰা মতে আমি এটা বাছনি পৰীক্ষা পাতিবলৈ আছিল কিন্তু বাছনি পৰীক্ষা পাতোতে পাতোতে বেছি দীঘলিয়া হৈ গৈছে গৈ এবাৰ কোভিড আহিলে দুবছৰ দেৰি হৈ গল এটা খালি আমি আজি যেটো উদ্ধৰণী কৰিলে এটা আমি এই গুটেই কামখিনি সক্ৰিয় কৰিব কাৰণে দুই দিনৰ পৰা আমি গুটেই সিলেকচন প্ৰসিডিউৰটো সাইলম কেনেকে কৰা হ'ব এটো ওপৰত এখন মিটিং হ'ব তাৰ মানে বহুত দৰাদৰি সেন্টাৰটো ওপেনিং কৰা হ'ল আৰু আমি বিচাৰিছোঁ যে একদম দৰিদ্ৰ শ্ৰেণীৰ লৰাছলিবোৰ আগবাঢ়ি পলে উলাহিব লাগে কাৰণ কি হয় যাৰ পেটত ভোক থাকে হি লৰাছলি পঢ়িব কাৰণে তাহাতৰ সপোন বুলি নহয় তাহাতি দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ আৰু মই বিচাৰিছোঁ হে সুকে কোনে লৰাছলিবোৰ বুটলি বুটলি আনিবলে আজি যদি মই এডভাৰ্টাইজমেণ্ট এটা দিও পটাকে লৰাছলি গমনে পাব পাৰে কোনবা সুকত কিন্তু অকমান সময় ললে গুটে ভাল ভাল লৰাছলিবোৰ কষ্ট কৰি পলে আজি যাৰ ঘৰ কারেন্ট নাই কিয়া যাৰ বাপেক মাকৰ ইনকাম নাই কিয়া যাৰ ওচৰত পাঠ্যক্ৰম নাই কিয়া পঢ়িব কাৰণে সেই লৰাছলিবোৰক লাগে আৰু আমাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে যে কাৰ্বিয়াংলঙৰ পৰা আমি কিদৰে 2024 লৈকে দেৰ দুবছৰ লাগে লৰাছলি এটা ফুললি প্ৰিপেয়াৰ কৰিবলৈ সিলেবাছটো সময় এবছৰতে শেষ হয় কিন্তু যেতিয়া নিজে পঢ়ে তেতিয়া গম পাই ডাউটখিনি কৰে সেইটা আমাৰ কথাটো হ'ল আমাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে কাৰ্বিয়াংলঙৰ পৰা আমি নাই কমেও পাঁচটা আই এছ অফিচাৰ ওলাব লাগে আই এছ বুলি ক'লে লগত আই পি এছ বুলিও আপুনি সংলিপ্ত কৰিব পাৰে এলাইট ছাৰ্ভিচ ইণ্ডিয়ান ৰেভিনিউ ছাৰ্ভিচো ক'ব পাৰে আই আৰ এছ ইউ পি এছ চি আণ্ডাৰতে আহে এ পি এছ চিও আহে কাৰণ কি এতিয়া এ পি এছ চি আৰু ইউ পি এছ চিৰ চিলেবাছটো একেটা হৈ গ'ল কিন্তু ইউ পি এছ চি লেভেল অফ টাফনেছটো বেলেগ এতিয়া আমাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে আমি এই ল'ৰা ছোৱালীখিনি গাঁৱে ভূঞে আমাৰ পৰা ভিতৰৰ পৰা ওলাই আনি পেলাই গোটেই অল ইণ্ডিয়াৰ পাৰফেক্ট টিচাৰ্ছখিনি আহিব যোনখিনি নিজে সেই সাগৰখনত সাঁতুৰিছে আগতে যোনে নিজে ইউ পি এছ চিৰ কাৰণে আগতে প্ৰশিক্ষণ দিবলগীয়া হৈছে নে নাই সেইটো পিছৰ কথা প্ৰশিক্ষণ তেখেত ইমান সক্ৰিয় প্ৰশিক্ষক তেওঁলোকে যিদৰে পঢ়ায় তেওঁলোকে জানে কাৰণ নিজে ইউ পি এছ চিৰ কাৰণে পঢ়া মানুহ ইণ্টাৰভিউত বহা
দুই তিনি মার্কৰ কাৰণে দুই তিনিবাৰ ইন্টাৰভিউ পোৱা নাই এবোৰ মানুহে মানে লগ পালে আপোনালোকে গম পাব অহা যোৱা কৰিব আপোনালোকে যেতিয়া মাজে সময়টো গম পাব আৰু মই দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞ এইখিনি মানুহে ৰিজাল্ট কৰি দিব বাহিৰৰ মানুহবোৰ মই বেছি এফিচিয়েণ্ট পাইছোঁ ইহঁতৰ আমাৰ টিচাৰ্ছখিনি ৰাতি দুটা বজাতো ষ্টুডেণ্টে ফোন কৰিলে হা বেটা ৰুক বুলি আনচাৰটো ওলাই পেলাই কয় মানে এটা আমাক পটককৈ ফোন কৰিলে আমি হাৰু নাপাব পাৰোঁ ফোন চাইলেণ্ট কৰি থ'ব পাৰোঁ এইকাৰণে মানে টিচাৰ্ছখিনি কমিটমেণ্ট ডেডিকেশ্যন আর ব্যাংল অটোনমাস কাউন্সিল থাং জংজুং কেলং আতাং কাপেন থাং এতে গাচার জাবজিপু কামাথাস নন কি থুমি আইসো হেজাং আতো ইউপিসি লাপেন কে ইউপিসি কম্পিটিটিভ এক্সাম কাপি উন লুঞ্জিয়া ভাগ আর ব্যাংল অটোনমাস কাউন্সিল পেন 2,22,25,200 আতাং কা পানং পন নিংকা নিসি আংবং alang itu pan bang haru bang haru isi pan itu alang itu pan fi kucing biji dan box penceng lock lada ketan nanam ta tv nang le lasi ini itu bang haru isi beskar benglong iskar benglong lapen ke beskar benglong no iskar benglong no lapen alang li kar benglong itu bang nangji lapen alang li dak si ke dua pula so asal tiwir nangji PRC lo parlimen resident sertifikat itu nangji lapen ke alangli minimum qualification tacharli ba he graduate ne graduate rapi ke la ke master degree dono lapen double MA dono triple MA dono la ba ke alangli ani ghang la sa minimum qualification ai kom nai tame la ke graduate la si dreto la so alangli Dr. Jeffrey director lo la ba ke alangli Delhi along ta ISP coaching center do lapen guwahati long tame alangli free coaching center to lasi alangli halak daka private lasi dang itum ta kar bingung to mas council ta apen ke lada professor lecturer tum ke delhi pen sila lasi delhi long ke thana tum gnu pen chenglok mo hat alang thana pen ana university long ke thana professor lecturer tum si jakta bangji lanta lake pen apen lo ke chengi ah pen apen labang ke kon ne lang tum da ni chini der los sandi pine ke avida jibon la pena pare tu aj permanent place adim ko dago permanent place ki ne tum along le la momo la pen ke permanent ki bi je fancy ne tum kar bena autonomous council pen ladak building pen cheng lok accommodation teaching staff te atam office ki te an dan tum kar bena autonomous council pen itum ne kon la pen prab jin ten degree ki war hobar jepre class ke man class ame initially 5 days a week kore jodi loras wali saturday class ko bisare tete ami 6 days week kore lage hala student no masine nitrok hitiron ba nit nitrok jong se klambi blonde nitrok kamela non ko ke alak moteng met blonde hitiro pen Kawe teron pi kisu ke celang Japan kerap kacohan. কিছু দেত কাবে তেরন পি কিছু কে চেলাং জিয়া ফান কেরাপ কাছো হাং আহেম সরতা ছেবয় এবল লাপেন আলাং তা আটা দুক পিগলো লাপু আহেম তা কি দুক ঠেক ঠেক আবাং ফি লাসন আহুচি কিছু তা কে পাং জি পেনাং আন আরজি নাং দেংলো আলাং লি কে দুয়ার আমলা কনসিস্টেন্সি আরলো হারবে কে দো বিসাই রং পি আরং কালি তাং সাথে সেনার আচরণ আলাং লি কিছু আরজি ডিং পিগলো বন্তা কিছু কা চেলাং জিয়া ফান তাংকা কাবে আজক চেচাক নাং লুন লাপেন থু এমএসি প্রভাত চন্দ্র তারো along ta bataye batai kerap cho hangdam lo bonta non puta kerap ki pale le pusi lamthe chepak langpon la sikisu ke chelang je phan kar bianglo tormos council asiam dr tuliram ronghang phan ajada bidi pen se tanangra bek tha pusi kachuning repeat opon botha lang so pen khorsing teron report malong news Ai ya ma pasta si jong ko. Ki ni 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 ya. Di fu ha. Di rong pi. Dagran nu long a dir pulo pu dan nu long le dag le bi du vai en bo mot monit sai po pu ana pie tu hang lo bang ke ai ni pa ba pa sa na pi pi na pi pi tu ko dag silam lo man te lo dag silam
alai ema thaga ka taru alam lam bi ho lwai mi ning ning yang la han lu lo nan cha silai na hna mti ma bi ji ha la do vai pen la bi ji vai ka lai bo la la ki yo bi ji ka lai ho la lo ki yo ba ni tha chin nam lo ha nan ta ni si chin nam ki khai thulu bo no la ka no khai le lu ai mo la ki khai ka he do ti ji Do lang thing la so nyap do ko yan ma. Ja kin kripo. Kang thup on ge. La pui ma hang hoen ta ha. Ni ma hang ta kang et to. La wei che ku la san bang bu. Bang phi kan bang. Ko bang do po. Ku pia ke so lon ta ke so. La ke so la so bi ma reng kang tha bi ma. Ande doctor hem si ga chelang dam je phan. Nang li tum na ne ka helo sa me dam lo ma la. Doctor hem mi sian son. Daming lo ha, raja ka ang daming lo. Miti kaya ang gil. Daming may dad lo. Arang ithe long sa mila. Si kachilang panang itum kachurap kachuhang damason dulo ma. Namagpeng kambo ma tarulong daming luti. Ang dagdam lo, bangot. Tinong ko dagbigyan ka. Labigyan ka ni mimip lo tayo ng kipon po ha. Kwati. Pulihe. Ay nang kidam lo. Oh, abilo. Hansiyata na pidang dele. Banglem delem da. Wang wer ne lu bukok ma ti dam hai det lu nan non ke to bom hala msc probhat sar lu kana non na phidam du the man te na dam de det lu bang bang ne lu bukok a ti dam de det lu tom lu ni ti men dam batai kon hanang ni tu men dam ka phut thom lu ke dam phut thom lo an non phi bang wa ne wang nai lu pul ha nai bang wer ang ne lu bukok lu an te non ke to bom la kar biang lo te ma kong Rongagora GEL Charsalong Tapiaran Italondon Aruni Phai Nerkebani Rongagora Gosner Evangelical Lutheran Church Amondulia Long Tapiaran Italondon Pusinilito Aperangkepen Bertanang Pane Alabang Suami Along Omorong Phar Mirmilin Terangpi Pastor Junes Timung Pen Chenglo Khatum Tachi Tongdon Me Along Piarani Gitalondon Aputakta Chathan Chimung Pedo Konsi Me Pajut Pondo Hanjang Lang Sopen Rejepsen Rong Pi Report Malong News Prem Krolapen Michael Ekthetum Hempen Bar Joy Nonputa Hemchelele Det Nilip ke parlo Tarapung Joy Singh Lekthearong Amekar Kalitang Jevanon Lekthelapen Basa Ping Tipiasupo Adagwa Michael Ekthe Kedamtang Aruni Phaipho Surihinira Inkorahini Arni Prem Krupa Munit Amlukhi KBI Along Pen Michael Ekthe Aphan Nangarne Det Pen Nonputa Banghinita Hemchelele Det Lasi Hemisita Manghu Pronglo Theklong Bangalingta Nangpachini Vekthapusi Tuning Ripon Alang Litum Banghinita Po Wilolapen Kiri nang jian ke riyad lobonta me nahok ta ke theklong dam ang thek abedara jok puthor rat mate hamphanga song do anatuma phanta nang cherabdon bekta puti ahema sora tum pen tuning report alang lituma phan kahumri phan laso number long humri ingna 8472023525 dipu pen thorom sing rong phar report malong news Tum kelang bom lagi Malang News 24/7 hampang farman klar dah kebirta.